Be ydi prifddinas Sbaen? Dwi ddim yn siŵr, ond dim Paris ydy hi. Beth ydi Zika? Firws ydy o. Ydy hi'n bwrw eira? Nac ydy, dydy hi ddim yn bwrw eira, ond mae hi'n oer. Pwy ydi Robert De Niro? Actor ydy o. Mae o'n dod o America a dydy o ddim yn licio Trump. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy, dwi isio mynd allan. Be ydi Labrador? Ci ydy o. Ydy Shirley Bassey yn siarad Cymraeg? Nac ydy. Hi'n dod o Gymru, ond dydy hi ddim yn siarad Cymraeg. Lle mae Madrid? Mae Madrid yn Sbaen. Prifddinas Sbaen ydy Madrid.